¿Qué tal, mis amigos? Sé que estás aquí porque tienes tu lavadora LG y te bota o te arroja el código DE. Pero quédate en este video porque te voy a explicar detalle a detalle cómo darle solución a este problema. Te voy a hablar de los modelos antiguos. Sé que hay muchas personas que tienen este tipo de lavadoras que llevan un sensor de imán. Y te voy a enseñar el funcionamiento, por qué pasa este código y cómo darle solución. Vamos a darle una chequeada. Como podemos ver, nos está arrojando el código como que la puerta estuviera abierta. Estas lavadoras antiguas llevan un sensor en la parte de la puerta, aquí. Con el tiempo se oxida, se despega y se pierde entre la lavadora, entre la ropa y deja de funcionar y te sale este código DE, que significa DUR error, error de puerta. Entonces, ¿qué solución le podemos dar? La solución es conseguir el sensor de imán, pero no te recomiendo que lo pegues aquí, sino que lo pegues adentro de la tarjeta para que no se vuelva a salir y tampoco te vuelva a salir el mismo código. Ojo, solamente se cambia este sensor de imán en modelos antiguos. En los modelos modernos no lleva imán y en algunos otros modelos lo llevan de forma interna en la parte de la tapa. Entonces, te voy a mostrar el sensor de imán, que es este repuesto que está aquí. No es cualquier imán, es un imán especial, porque algunos de repente van a decir, le voy a pegar un pequeño imán de mi refrigeradora o un imán esos negritos que venden en la tienda, en la ferretería, y lo voy a pegar por ahí. Tiene que tener una fuerza recontra especial para que pueda funcionar. Entonces, ¿pero cómo funciona la máquina? El sensor de imán va aquí cuando te la compras nueva, ¿no? Cuando te la compraste. Y al momento de cerrar la puerta, hace contacto con otro sensor que va en la misma tarjeta. Y ahí hace el funcionamiento correcto. Pero en este caso no lo tiene, así que solamente queda cambiarlo. Ahora, ¿dónde te recomiendo yo que lo pongas? Te recomiendo que lo pongas adentro de la tarjeta. Vas a desarmar con un desarmador estrella, lo vas a sacar los dos tornillos que van en el panel. Una vez retirado, vas a buscar la posición. Vas a buscar la posición más o menos a la altura del panel. Y ahí vas a pegar tu sensor de imán, lo vas a pegar ahí para que haga contacto. Vas buscando dónde capta la señal y lo pegas. Lo pegas con tris y no pasó nada. Tu máquina va a quedar muy bien. Pero vamos ahora a conectar la lavadora para hacer una simulación. Para que no te quede con las ganas para que te des cuenta que todo lo que estamos hablando es correcto. Ojo, cualquier manipulación de tu lavadora, desconéctala, no te vayas a olvidar. Vamos a poner a centrifugar. La máquina está expulsando el agua. Tiene que empezar a girar. Y nos arroja el código de error DE. Tenemos el imán ahí, aquí vamos a simular. Como podemos ver, hemos puesto el imán y la máquina ya está trabajando. Cualquiera de repente lo va a pegar aquí, pero se va a salir y aparte se ve feo. Entonces, lo voy a sacar, lo voy a poner, lo voy a sacar. Entonces, yo te recomiendo que lo pegues internamente. Ahora, te voy a también enseñar otro detalle muy importante para que de repente en tu modelo lo puedas hacer. Vamos a apagar la máquina. Vamos a desconectar. Como podemos ver, aquí está la tarjeta. Y en algunos modelos de lavadoras LG, modelos antiguos, lleva este sensor que si en caso te sale ese código DE, ya no necesitas comprar este imán. Solamente lo que vas a hacer es empalmar estos dos cables y tu máquina va a quedar bien, va a funcionar. Lo vas a puentear. Lo puenteas, lo acomodas bien por un costado y va a quedar bien. Si en caso tu tarjeta no tiene este conector, estos cables de aquí,
míralo bien, este de aquí que va hasta acá, vas a tener que conseguirte tu imán y pegarlo por donde agarre contacto. Esa es una solución también que le podrías dar a tu máquina. Ahora, si deseas adquirir este repuesto, este sensor de imán para tu lavadora, ya saben, nos pueden contactar en nuestras redes sociales y también en la descripción donde están nuestros datos, todas las redes sociales. Así que muchas gracias por ver el video, se les agradece, saludos.